Kalumpung Yakob lekai ke bahetam hakani kathan chatela mingi kabala tepkom ke second Northeast Olympic Games arajar arpoar kabala penlong hakani ke nongba shalong kalalong ke bajam bat ke penhun nadu ikinong ilekai ki coach bat kinong yalam jongki kenhun kibala wan ya shimbanta napo pratali kijela kirang bat ki thele kai rengkat ki coach bat ki noyalam jong ki kenhon nakaleng ki jela kilapan pau ba ke jing pen khre kalalong ku bajanai pha khamtam ki jakaya le kai kilong kum kilumpung ba he ki bajulong shakiwei pat ki jela bat shabari ru kumju Kumbalong lem kiwe kijela. Kakan hun elak kai jangan kijela Meghalaya ru kaleshim benta habro khat pratli kijat jing elak kai. Hendrai om baro kirang baki thai elak kai kilayo takma. Lakat taru kadan haka kerdan ke basau na pedeng ki pratli kijela bat ke Meghalaya kalayo khor shispa sab khundai tli kita kema. Kata laipun ru tli kita kema ksiar, laipusan tli kita kema rupa bat nyopu pratli kita kema renong. Kiba kambon kiba okur ya kita kemaksiar kide haka athletics kata katsan teli baro haka karate prateli haka shooting laiteli haka boxing arteli haka table tennis laiteli haka wushu arteli haka cycling kawai haka golf kawai bat haka judo kawai ka jela kabayo bon tam kita kema kadi kejela Manipur kabalayo arspa sopotli kita kema Bakentop ya prapu prateli kita kemaksiar, nyopusan teli kita kemarupa, bat nyopu teli kita kemarnong. Bot sedang kejela Asam kembali okor ars paklai teli kita kemabaro. Bat kejela kebayo dunatam kita kema kadi kejela Tripura kembali yo tang saupu ar teli kita kema. Wonderful. Thank you. President Sinadi Meghalaya, Label number 4 goes to the athlete from Meghalaya, Dimpin 140. Today we have number 78, A. Anjita Devi from Pulapur. In lane 7, number 115, Sebastian Wambo from Meghalaya.
131, 129, 118. Nalor ki jingel akai haka athletics. Iwei de ki jingel akai ki balayo bandring dor bat ki bakam songshit. UPCN ulayo bandring dor ya ki jingel akai boxing. Haka baki dan armut ki bala job ekatak maksiar. Kawai kita kemarupa bat arteli kita kemarnong. Habapai pat sekejingil akai kenhun. Kajala Meghalaya karong final hak artli kejingya ko. Kawai kedai kejingil akai basketball. Hagabaga kenhun jongki kentai kele kendo bat kejala Sikkim. Hagani kejingya ko
La Sakhi ba kipat ba nakaleng kilatut ke indoor basketball court ke badan Negrams mau diang-diang ban ai mensia mi kita yela kai jong kejela ndrai namar ha kanu ke jinga kop kawai gidi ban job at kawai gidi ban rem hagani ka kenti ka kanhon ki kentai jong kejela Meghalaya kala syaram no ha kejela Sikkim dah ndra punyo la prapun reo basket Sa kawai pat gajing lakai ba kejela Meghalaya kala poi syuruk ke final kadeh gajing kop lakai football jong gishenrang. Haga ba gajing kon kalong persya gajela Mizoram. Gajing lakai kene kesi banyora ka nam lado kalong ke baya khat ba. Bat ke bala penchong shit gipat ba. Ha kane gajing kon ka kenhun jong gajela Mizoram kala yo ban penkijar Arsian. Hadin kene gajing syatam Argol. Kirangil akai jong ke Meghalaya ru kem shimla do mensiam ban beteng ya kejing kun bat hado ko bakot kilala ban penkijar Shisian bat ka jela Mizoram kalai ora ekanam lado Sa kawai pat kejingil akai ke baga jelam Meghalaya kadang deka kenhuan ke barang kena atam hakmat jagi waipat. Kiblai akai kini kejat jingil akai da bonsnem.
kadai ke wrestling. Hagabaki rang bagi thai lakai jong Meghalaya kidang yo jihikai dang gomba shibnai shuaban sedang ngani lumpung. Lakat taru kile kunteng persya ik betebet bat ke bakam syampang hagani ke jingi lakai bat reungut naki kila job ya kata kemarenong kat ba wei pat ulam mensau ha ke jingi kun bani keni takma. Ai kublai ningkong teng ai kublai coach malam ngan bang ba la pen training ngi tang kat no hi tang khat wei sngi kandai sngi ngi le kai ka e kan ye jing le kai bangin perform ru ngi ka e te kata hi ka wei ba ki dong le kai ki e ban le kai bat ni ki la le kai jin prasnem kandai snem kila ya perform tama mangi pada tang khatwei sngi kandai sngi ngi le kai barok ki ong ba kinaga ki klan ki mizo ki klan dekat kung jing sam jonga te ngiru ki klan tambaka wei bangi duna e te ga teknik tangata hi ikna jungi bon ni ki baile MMA mo so di transition mentas ni wrestling ka compare kan baklabak ka MMA hani apa wrestling Himlong re ban tiak da kam met hapo madan. Ina de gini shoulder joki madan mo flaram. Tangba hapo MMA kalong. Ni penon kam. Kalong opposite everything. So kani ka game wrestling kam pair gini ni combat baro kam Fimyo rest fiap attack bet Himlong re ban chuya. Shimo fiyo point ru Himlong re ban rest. Saya warning. Ta fiap don big action bet man kapor. Dam don your warning. Dam don chale kalong penalty gidon ki you Kiale bahagian tangkan sngi don bo khandai sngi boleh don karwi sngi don wei bo pajule eiru tong tribela musia kawang menta to ule bahagian tengah kemen gen gile yale ba te ge wara kusnam to ngriu tri ki bronze langut kenthei langut serang te ge biangi Haki hinyo sngi kenti gejiya kun kelalong ke basong shet hakaleng gejaka bat hakabakut no kabasngo tenat beni asngo kalong bagi Sarkar Meghalaya Democratic Alliance lengba ke Meghalaya State Olympic Association rengkat bagi tenat Sports and Youth Affairs jong ke jela bat ki wedi ki tenat hilale shitom ban penlong yang ke lumpung ke bajob bat ke rengkat kerdan bat ki wedi ke lumpung ki balong sabar ya kene le yo asngo na ka shintur jong ino ilakai bat ki coach jong ki kenhun ki banabar ke jela. We are very happy for your welcoming and so in good hospitality to us. I feel very good. This is I think that this is the greatest competition I've ever fight in my life. This is a world class. Yes, world class standard. Yes, it's very good, better than my home. It's quite better than my home. रहने का तो बहुत स्टैंडर्ड है That means नेशनल लेवल स्टैंडर्ड है खाने का भी ठीक चल रही है और उन्नाइस भी अच्छा है मैं पूरा सबसे अच्छा है ये इसका स्टैंडर्ड रेसलिंग का अभी मैंने सोचा कि मेघालय में कोर्स नहीं है रेसलिंग में नहीं है इसलिए ना अभी मैं देखा था वो असम को रेसलिंग में वंडरफुल मैं देखिए अभी क्या बोलेंगे नेशनल लेवल में आ रही है नेक्स्ट टाइम में वो लोग जीतेगा शिलोंग का ये बहुत अच्छी तरह प्रैक्टिस करने से ना वो
नेशनल इवेंट भी मिल जाए